en partner, ég kom og voru hei, og það takk að það hei. Já, komið sælir blikar, nær og fjær og verið velkominn á Rölti með mér. Í dag ég staddur á Kópavogsvellinum og hér að fara fram myndataka af karlaliðinu, meistaraflokki karla. Og þetta eins og gefur að skilja, mikil framkvæmd og við ætlum að fá að fylgjast með þessu. Upphafsmaðurinn af þessu öllu saman Pétur Ómar Ágústsson. Af hverju verið að taka myndir hér af meistaraflokkum karla og kvenna? Ég bara ekki hugmynd. Ég bara ekki að gera þetta. Ert þú ekki upphafsmaðurinn af þessu? Jú, ég fann upp myndavélina. Og en það ekki aðalatri í dag að vera alltaf að finna fyrstur á öllu. Jú, þetta nokkuð smart hjá okkur. Já, þetta gott. Við höfum gert þetta í nokkur ár svona, stillum þessu upp, eigum að gera þetta alltaf eins. Vegna þess að það atriði sko, þegar við erum svona í fótbolta á þessum level. Að gera hlutina eins, gera hlutina eins. Þannig ég hef verið eitthvað að koma lóð þessu undanfærin ár og nú erum við að taka myndina fyrir 2015. Og eru allir með? Ég held að séu allir mættir þegar nú reyndar þá að greiða sér og púra á sér nefið og svona strákanir. Þannig að ég nú aðeins fann að bíða eftir þeim. En ég held að það mæti allir. Það eins og oft áður, Óli P. kannski, hann ekki kominn. Já. Hann hefur stundum gleymt sér. Á hann til að ekki gleyma sér? Já. Ég reyndar held að hann sé í einhvers konar verkefni núna. Hann landsliðið að spila, held ég, æfingarleik. Já. Mestur var ekki hvenna, ég held að segja í því. En Pétur Ómar, þetta sagði hann. Þá ætli ég að fá hérna Helga Viðar til að segja mér hvað aðal málið í svona myndatöku. Aðalmálið í svona myndatöku? Það náttúrulega bara allir sér góðu skapu og brosi og sýnum sér rétt andlit. Já. En hvað með, það til dæmis ekki hægt að taka þetta klukkan 8 á kvöldi núna eða? Nei, það svona óheppilegt sko, því að sólin komið beint á móti þessar uppstillingu sem við notum núna. Þannig að það allt í lagi núna og betra kannski ég að hafa skýjað að taka þetta mótnindars eins og við mótt gert. Já. En nú ert þú búin að vera svona viðlóðandi þetta hjá okkur í nokkuð mörg ár. Byrjaðir hjá stelpunum, tekið myndir af heimaleikjum og útileikjum. Er þetta ekki svakaleg vinna? Jó, þetta er drjú vinna. Takk eitt leik, þetta er... Það leikurinn sjálfur og svo öll myndinni stanna eftir og hún tekur hún alltaf því annað eins. Eins og að mynda leikin sjálf. Já. Koma þess öllu frá sér. Já, nú erum við búin að vera með þetta Blikar TV núna í 2 ár. Hvernig hefur þetta tekist? Já, ég hef þetta hafa tekist svona vel með að við erum að byrja, en það líti á við sem svona í beta úrkvæðum með þetta. Við erum að þreja fyrir okkur hvað er gengur og hvað ekki og hvað hefur tíma til að gera og hvað nýtur svona vinsalt og hvað ekki. Já. Og við þetta höfum við allir takmarkaðan tíma og við erum náttúrulega finna út hvernig hún best varð. Já, nú erum við að gera þetta allt saman í svona sjálfbóðleisvinnu og við tökum ekki mikið fyrir þetta, eða allan ekki ég. Já. Ekki þú heldur. Nei. En takk fyrir spjallið. Já, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei. Ég dett í kaldan hjá matta, andlegg en dala í lama. Þegar fýra hafana og hala eftir sama pakka. Má ég sjá því skaka þessum hnakka gegnum Copacabana. Ég kalli lakka, kasta upp, kasta döps, kasta þvæjert ekki lagi. Benga hali ká og bí, fokka fari bæinn. Kasta döps með báðum, kasta döps með tánum. Því það gott að búa hér við Copavog. En það erfitt að skilja eins og Gunnar Birgisson. Sitjanda á rauðu leðri fyrir mér rímu um mitt hverfi. Staðan það sem blast rockarinn kokkaði. Fyrst í klitt, baf, ká og bí en ekkit get og shit. Þetta West Coast rap, ég anda parlament og samt með blasi Copavog spart. Svo súðu þetta drast, breytum Copavog í Belfast í við gefum ekki rast. Hey, ég á Copavog, hey, ok. Ég á Kópavog, yay, ok? Stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei. Ég á Kópavog, yay, Kópavog, yay, Kópavog, yay. Ég á Kópavog, yay, ok? Stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, stoppar aldrei, ok?